Шамахамзар, Гәдоуҭа араион ашколқәа зегьы иргылан асовет аамҭазы. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Дәрыԥшьтәи абжьаратә школгьы. Абраҟа сынтәа мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥган, ахыбра иагу иабзоу аҟаҵараз. Уахь иалаҵатәуп иԥхасҭахаз амҿлых ԥенџьырқәа зегьы рыԥсахра, аха зегь реиҳа ихадоу, даара иажәыз афымца мҩангага ацәаҳәақәа, урҭ амашәыр ӷәӷәа рхылҵыр алшон, ирҿыцуп. Абарҭ амшқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны, ауадақәа зегьы рахь зхаҭабзиара ҳараку, насгьы ԥхасҭа ҟазымҵо афымца неиуеит. Ажәытә хыбрақәа ԥхасҭақәа роуеит, убри азыҳәан иахьа аҳәынҭқарра ацхыраарала изларылшо ала зегьы рҿыцра иаҿуп, угәы иахәаратәы иҟоуп. Еиҳараӡак ирыԥсахит ахышәқәа, аԥенџьырқәа зегьы ирыԥсахит. Ашьҭахьтәи аԥенџьырқәа зынӡа иҟаӡамызт уҳәар ҟалоит. Убарҭ зегьы ҿыцымҭала ишьақәдыргылеит. Иаакәыршаны ҿыцымҭала аԥенџьырқәа зегьы амоуп, ԥшаҵк џьара иҩнамшәаратәы, ахәыҷқәа ахьҭа иамкратәы иҟаҵоуп. Иара убас зегь реиҳа угәы иахәаратәы иҟоу афымцатә лашара назгоз ацәаҳәақәа зынӡаск ԥсыхәк рымаӡамкәа акәын ишыҟаз, акы узаҿамкәа, баша алашарагьы аҿоукуазаргьы иамоу акәын ишыҟаз. Убри зегь реиҳа ҳаигәырӷьоит, афымца лашара ацәаҳәақәа ишахәҭоу еиԥш, ахаҭабзиара даараӡа иҳаракны иаҿуп, угәы иахәаратәы иҟоуп. Аҵаратә процесс зынӡа иаанкылаӡамызт Оҭар Демерџьиԥа ихьӡ зху Оҭҳаратәи абжьаратә школ аҟынгьы. Ари аҵараиурҭа ахыбра даара идууп, аамҭа кьаҿк иалагӡан араҟа иԥсахуп 100 инарзынаԥшуа аԥенџьырқәа. Ашкол анапхгара агәра ганы иҟоуп аҳәынҭқарра ацхыраарала иаарласны афымца мҩангага ацәаҳәақәа шыԥсаххо. Абри ашкол аргылеижьҭеи уажәшьҭа 50 шықәса ирзааигәахеит. Убри аахижьҭеи абра акапитал ремонт ҳәа акгьы мҩаԥгаӡамызт. Хәҭа-хәҭала абра аԥхьатәи аԥенџьырқәа, аԥхьатәи ахәҭаҿы иаҭан 15 шықәса иреиҳауп уажәшьҭа. Егьи иаанхаз еиҳарак иҿақәаз амҿтәы ԥенџьырқәа ракәын, зегьы иԥхасҭахьан, ибаахьан, аӡын ахьҭақәа аныҟоу ара цәгьала аҩнагылара цәгьан, аԥша ҩнасон. Уажәы ааигәа иҟаҳҵаз аҳәарала аҳәынҭқарра ахадара рахь абра иааны уажәы ааигәа иалагеит аԥенџьырқәа ҿыцны ақәыргылара, уажәшьҭа уамак рыгым, иалгеит. Иара убасгьы ҳақәдыргәыӷт афымца мҩангага ацәаҳәақәа ааигәа хара имгакәа ирыԥсахп ҳәа. Иааидкыланы сынтәатәи аҵара шықәсазы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥгоу аремонт усурақәа дырзааҭгылеит аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа. Иахьа шәара ишыжәбаз еиԥш, араион аҟны имҩаԥгауа аусқәа маҷӡам ҳашколқәа рҟны. Уи Џьырхәа ашкол, Оҭҳара ашкол, Дәрыԥшь ашкол, Приморсктәи ашкол, иара убасгьы Гәдоуҭатәи ахԥатәи ашкол. Иара убасгьы ацҵара сҭахуп, Гәдоуҭа иқәынхо ажәлар рыбзоурала аԥшьбатәи ашкол, Оскар Гәазаа ихьӡ зху аҟныгьы имҩаԥгоу аусмҩаԥгатәқәа. Ари аус даара ибзиоуп, избан акәзар ашколқәа рҟны ахәыҷқәа раԥхьаӡа иргыланы иԥххаӡа итәазароуп. Афымца мҩангагатәқәа иԥсахқәоу иҳанаҭоит алшара иара убарҭ ашколқәа рҟны, нас ҳрыцхраарц азыҳәан арԥхагақәа рыла, иара убасгьы нас аԥенџьырқәа ԥсахын. Сгәы иаанагоит, ари аус иҵегь иацҵахоит, избан акәзар иҵегь иԥсахтәқәоу рацәоуп, иҟаҵатәқәоу рацәоуп, аха џьаргьы иҳаҵахоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны Ахадара, Гәдоуҭа араион администрациа ахадара абри аус аҟны ацхыраара дуӡӡа ҳазҭаз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.